Wel, dyma ni ynghylch y gwartheg, da ni'n dod i ddiwedd bore prysur iawn a deud y gwir. Dyma ni i'r MS, criw o 5 o Ficho Godro. Ac mae tîm Tom rhyw bedwar i yn Bedwar bryd, ie. Yn anffodus, does dim tîm gyda Brown Swiss mewn, ond cystadleuaeth dda i ddod â penllanwr y gystadlu bore yma. Mae ni wedi cael rhyw, i bellach i gael rhyw 2 awr o gystadlu brwd. A jerseys yn mynd, mae'n anodd rhan o'n blaen ni. Mae gyda ti y 2 yn Antibwla, dwi'n cael ei wneud 2 o Tregibi, James Evans a Antibwla. A maen nhw'n siŵr, maen nhw wedi cerdded yn galed trwy'r bore fan hyn, ond maen nhw'n dal i ddangos harri gorau, gweud y gwir. Mae Amri o'r ein wedi bod yn cystadlu yn yr pare a'r unigolion yn gynharach. A'r fore llethol o dwym. A mae'n hyfryd i weld nhw'n drychu'n mor dda ar ôl rhyw 2 awr o gystadlu. A mae'r ail ddornod. Sgwrs ni. Mae yn boeth yn dilyn y jerseys. Weddol pell yn ôl a gweud y gwir, mae'r gwartheg Birgwr. Byddai'n lot yn hawddach i ni per rhain yn dynach i'w gilydd. O, gewn ni fynd at yr Holsteins falle i'r dechrau cwyau. Conwr Holsteins, os dachreuwn ni wan efo'r Holsteins. Mae gynrychiolaeth dda Fichod yn fan anor. Fichod mawr. Oedden, mae cydbwysedd da yn y tîm yma. Maen nhw'n cwmpo gyda'i gilydd, roedd y gyffwrddus rhan maint. Mae gyda'n cario cadeiriau hyfryd llawn llath, symud yn rwydd. Gwartheg sydd eto wedi cystadlu a wedi dod i'r brig yn y cystadlaethau bore yma. A mae'n hyfryd i weld tîm mor dda. A mae rhaid ni gofio, mae'r Ershers yn ei dilyn nhw. Mae yna 5 Ershers dda iawn fyna ware teg i'r bryd. Wel, dwi wedi bod yn cefnogi'r Ershers gryn dipyn bore yma, a falle wedi colli'r ffordd unwaith neu ddwy, ond dwi'n credu bod Ershers o safon Gister Mareni sydd wedi bod lawer gwaith. Siwr o fod, ti siwr yn gwagos y ddle, wedyn yn ei dilyn nhw. Mae'r jerseys, yn sgwrs, pan o'n ni 5 o'r ein dy gilydd, mae da ni wledd i edrych yn yw'n dde. Os mae'r 5 byrgon wedi mynd ei bod i fan hyn nawr. Dim yr un cydbwysedd, mae gyda ti dreisiad mewn gyda gwartheg a mae hwnna wastad yn neud yr her dipyn galetach i gael y cydbwysedd. Ond a deud y gwir wedyn, Tom, wedi gwella teip y Birgon, os ga i weid? Maen nhw'n edrych yn dda. Maen nhw wedi dod yn fwy lleithog, mae'r cryfder yn dal na. Maen nhw'n anifeiliad sy'n para'n hir, sy'n cynnyrchu'n effeithiol o'r glaswellt. A maen nhw'n cynrychioli rhan bwysig o'r diwydiant heddi, mae rai gweud. Wel, mae'r beirniad wedi dechrau tynnu nhw fewn a fydd sbel fach wrthi. Felly mae yna gymaint o bethau mynd mlaen ar hyd y maes yma. Dewch nôl ato ni. Mae'n chydig o fynd y deddwn ni falch o gweld chi. Ydy'r tymor rygbi ddim wedi dechrau eto, ond yma mae'r Scarlets yn brysur efo'i stondin a dwi'n dod i gyfarfod Nerys Henry. Croeso, mae iawn, diolch. Felly, beth sy'n mynd ymlaen efo yma? Ni wedi bod yn brysur iawn trwy'r wythnos, mae gennym ni stondin, ni'n gwerthu nwyddau, mae yna gyfle i blant fod i ddylunio kit i hynny, a wedyn mae cwbl o gemau gyda ni, mae bobl yn gallu cymryd rhan yn nhw. So felly cynrychioli y clwb felly? Ie, mae'n bwysig dros yr haf bod ni mas yn cyfarfod bobl, jyst yn atgoffa bobl rili bod y tymor rygbi ar fi'n dechrau a ni'n cynnal sesiynau rygbi lle mae cyfle i bobl gymryd rhan hefyd. Wrth gwrs, efo pobl sy'n dilyn y tîm rygbi, mae'n bwysig yn cael cyfarfod rhai o'r bobl a gweld beth sy'n graidd y tîm yn dydy. Ydy, bendant, mae cwbl o chwaraewyr mae gyda ni heddi, mae gyfle da fel ti'n gweud i bobl i ddod i weld ni dros yr haf, a jyst mwynhau rili, mae'r tywydd i bod yn gref, felly mae'n bod yn dda. A mae'n wych i gael gwneud chwaraeon tu allan, dydy? Ydy, mae'n gyfle da i'r plant i gymryd rhan. A felly di pobl o bob oedran yn gallu cymryd rhan? Odyn, mae dyn ni rhywbeth i bawb, i fod yn onest. Mae'r gemau yma ar agor i bawb, a wedyn mae'r plant bach yn gallu lliwio, a mae'r sesiynau rygbi ar agor i blant o dan 11, felly rhywbeth i bawb. Wel, di tad, wrth gwrs mae'r arwyddion o Scarlett i fyny bob man, a mae weld yn denu lot o bobl i ddod yma, dydy? Odi, a mae'n gyfle da i bobl i ddod yn gweld ni.
gan bod ni'n llanelli trwy'r tymor, mae'n neis i bobl wedi gweld Scarlett mas yn y gymuned yn ogystal o wedi weld gemau ym Mharc Scarlett. A di bod yn llwyddiannus? O di, ni wedi bod yn brysur. Fi'n credu bod y tywydd falle wedi effeithio ar bobl, mae'r prynhawn yn mynd bach yn dywelach pobl yn cysgodi. Ond na, ni wedi bod yn ddigon brysur a digon o bethau'n digwydd yma. So mae wedi bod yn wrthus da. Wel, gwych neis, diolch yn fawr i chi. Dim problem, diolch yn fawr. Pencampwyr y tîm o 5 gwartheg llaeth llynedd oedd y Jerseys. Yn ôl y beirniad Ale Jones, roedd y Jerseys a'i topiau yn wastad ac yn debyg iawn i'w gilydd. Yn dîm da yn hytrach na grŵp o wartheg o'r un bryd. Y Jerseys, pencampwyr y tîm o 5 llaeth 2015. Colin Christophers wedi deud ac wedi diolch fel y beirniad i gyd am y fraint o ddod yma i brifwyl Amaethyddol Cymru a cael y fraint o feirniadu ac mae e'n feirniad sy'n teithio'r byd. Mae o'n mynd lawr tu ôl iddyn nhw, mi gewn ni wybod ac o'n i yn tybio. A'r Holsteins wedi dod i'r breg. Ydy. A'r Ayrshires yn dilyn. Dwi'n gytuno'n llwyr. Gytuno'n llwyr. Tom, dwi'n siŵr yn bod ni'n falch bod ni'n Gymru, dy bod yn defe. Cael troi stoc fel hyn allan, mae o'n fendigedig. Mae ydi 4 Cymro fan hyn a bachgen o Werddon yn dangos buwch o Lloegr. A ty bod allu ddef o'n Gymro, cyn deidiau rhain yn gallu nofio os ti? Odin. Dyma nhw, gwynebau sydd wedi bod yn cerdded fan hyn yn gyson i'r sborau ddoi, yn dal a gwen ar ei gwynebau. A'r grefft ar ei gorau gyda nhw o ddangos gwartheg. Dech ni damau gwell o fi'n i fridio'r gwartheg gorau yn y wlad. Mae eisiau rhywun i dangos o fi to. Mae'n cymryd rhyw ymroddiad diflino, mae'n cymryd gwaith mawr cyn y sioe ac yn ystod y sioe. Rhain sy'n arwyddo'n cynnyrch ni, a mae rhaid ni gwerthfawrogi i ni. Maen nhw ma'n cynrychioli i busnesu, maen nhw ma'n cynrychioli i'r grwp, maen nhw ma'n cynrychioli'r gymdeithas a'r brydau. A fel mae yng Nghymru cynrychioli teuluodd y fynd, mae'n nifer o deuluodd yma ysbrynyddoedd. Mae rhaid ni gydnabod cefnogaeth yn y dosbarth Marks and Spencer sy'n noddi, a mae'r nawdd maen nhw'n cael a'r gwobrau maen nhw'n cael yn gorffo bod mwy sylweddol o ôl y blynyddoedd yn ôl o bregyn mae'n costi yn rhyfedd i fod fan hyn. Ydy, ond gai dyma ni ar gystadliaeth ola'r dydd i'r gwartheg odro. Gai ddiolch i ti Tom am dy gwmni trwy'r bore ac am dy wybodaeth di am y fuwch odro ynddi. A mae'n hyfryd llynedd Siwsan Wraig yn sal ond Lenny mae yma a gwteithio nôl efo ni am hynny. Gai ddiolch i ti. Dim dyma'r tro cyntaf ni gael y fraint fod yn gilydd yn yr cylch yma. Ond diolch ti, o wylo calon. Diolch i Jai am y cyfle i fod yma. Dwi wastad yn mwynhau ni'n yn y fawr iawn. A'n hapus i gyfrannu. Yna beth dwi'n ceisio neud yw cyfrannu Dyna'r gair mawr. Dyna'r gair mawr. Llwyddiant y sioe. Ar erchog.